Rimchaksoa ripengrang, ia Damben Bida channel-ona. Christmas ong·na skang topi gitchak, chola gitchak, longpen gitchak, ku·simang gipok, ia mandeni suit-ko shopping mall-rango palarangkode na·simangba nikenggen. Aro ia mandeni suit-ko nikon, an·ching Kristianrangde maiba dake feelings ong·katamo. An·sengani kusini somairang sokbaengaha gita dake niksoa. Aro Christmas-ni somairango bini topikon stike manderangni chrokanirangkoba an·ching nikna gita man·a. Aro badiaba biaprangode bini suit-ko gane bi·sarangko an·seng dilanirangkoba an·ching nika. Indiba ia Santa Claus-tara sawa mancha na uiama? Gimikan uiamo Santa Claus-kode. Indiba bini ong·bani giminsa bang·batan uijenggen. Hai uijaode ia video-niko bang·a bang·gija on·tisa bini gimin ma·sie ra·angna. Ripengrang, ia video-ko niengon na·simangko skanggipa mol·molna sikchengenga. Ia video-ko tariengon kakket evidence gnangde anga tarienga ong·jane. Indiba jekon anga research ka·e nikahachim, uarangkosa na·simangna share ka·atenga. Ia Santa Claus-ni gimin ma·sinade an·chingde 13th century-chi re·angna gita nanggen. Jean Saint Nicholas-ni chasong. Banobade Saint Nicholas-ko monk ineba sea aro banobade bishop ineba janape sea. Ia Santa Claus-ni bimung chomotkon Saint Nicholas inesa mingane ripengrang. Indiba bini suit-ko ganosa manderang biko Santa Claus ine okamana. Indiba bini bimung chomotkode Saint Nicholas inesa minga ina. Saint Nicholas 270 AD-o Roman Catholic nokdango atchigipa ong·a. Jean Myra minggipa songo. Jean ia Myra songara Turkey-ni ning·o donggipa ge·sa song ong·a. Bini family bilongen gam bang·gipa aro man·e cha·gipa ong·achim. Jensalo Saint Nicholas dal·ahon bia Roman Catholic-rangni father ong·aha. Father Saint Nicholas bilongen bi·sarangna ka·sagipa, manderangni dukko nina amgijagipa, kusi ong·atna changgipa, aro je an·tango donga, uarangko kangalrangna on·na jaksramgipaba ong·achim ina. Indaken da·alonaba bi·sarangna Christmas-ni somaio gifts ba kal·anirangko ra·bae on·anirangko an·ching video-rango nikna gita man·a. Indiba, beben Santa Claus-tara gifts-rangko ra·bae bi·sarangko kusi ong·atbebeama, ma chanchichipgipa golposan ong·aiama iara. Video-ko niangaibo tango iarangni gimin ma·siangaigen. Jensalo Saint Nicholas-ni ma·gipa pagipa siahon, unon bia nokdangni gamrangko man·rikgipa ong·aha. Indiba Saint Nicholas ua gamrangko an·tangni inesan chanjaha. Maina biade on·na sikgipa gisikan gapaiana jokona. Saoba cha·a sia duk mikchi ong·enggipa mandeko nikode, biade an·tango je donga, ukon on·aigipa ong·ana. Apsan daken bini ma·gipa pagipani gamrangko man·rikgiparangkoba biade an·tangna dongpilgija kangalrangna suale on·a ina. Duko ong·enggipa manderangko dakchake kusi ong·ata ba ka·dimeatna man·ode biade an·tangan bilongen kusi ong·ana. According to the World Book Cyclopedia, da·onaba bini dakchakgipa nokdang ge·sani demik sakgittamni pagipana dakchake uamangko kusi ong·atani gimin seanirangkoba nikna man·kuenga. Da·ode ia demik sakgittamni nokdangora bilongen kangalbegipa nokdang ong·achim ina. Sea apa am·oba bisong abisa sakgittamkora darangba bisongni kangal ong·anan ra·jaengachim. Indake bisong maming cholba dongjaengani gimin an·tangtangni be·entangkon pale janggi tangengachim. Pagipa demik sakgittamni be·entangko pale janggi tangengani gimin bilongen gisiko duk man·bengachim. Uandake walsao Santa Claus, jean Saint Nicholas, bisongni nok noksamona re·bae adita sonarangko chimney gita galone donangaha ina. Pringo pagipa bosta ga·ake dongako nikana nion, uniko adita sonarangko nikaha aro kusi ong·beaha. Ja·mano ia sonarangko palskae bisong bang·bea tangka paisarangko man·aha aro demik sakgittamba be·entangko pale cha·aniko dontongaha. Iarangna agreba Saint Nicholas-ko Christian aro sailor-rangko protect ka·gipa aro bi·sarangko aldugipa ineba agana. Aro bang·ani ripengrang bini gimin story-ko chanchichipe segiparangde badian ong·a, badian ong·ja, kaketko rim·nan man·ja. Indiba ia Santa Claus-tara chomot bebema, ma bi·sarangni golposanma, ukoba name janape agantaija. Badiaba article-rangode indake janape sea. Ia Santa Claus-tara bi·sarangni golposan ong·ana, jekon Europe continent-o donggipa ma·gipa pagiparangni Christmas-ni somaio dedrangko kusi ong·atna ine agangipa golporangsa. Indiba real-ode ia Santa Claus-de exist ong·ja ina. An·ching Christian-rangni Bible-oba Santa Claus-ni gimin janape seani dongja ina. Ma Bible poraironggiparang banoba na·simang bini gimin janape seako nikama? Apsan daken college university-o poraigipa ancient history, medieval history-rangoba Santani gimin on·tisaba janape seani dongja ine nikna man·a. Roman Catholic tradition-rangoba banobade biko Santa Claus-de Saint Nicholas-tan ine agana, aro banobade AD chasongode Nicholas minggipa father-an dongja ineba agantaia. Baditana real life-o kakket ong·a, saoba bini gimin name ma·sigipa dongode comment-o aganatpabo. Maina internet-ni propaganda-ko ja·rikesa ia video-ko angade tariatenga. Saint Nicholas-ko Europe-ode dingtang dingtang dake bimungrangkoba minga ina, jekai Santa Claus, Kris Kringle, Sinterklaas, Noel Baba, Topo Gigio, et cetera. Indakerangba mingana bikode Europe-ode mo. Aro badiaba article-rangode Santa Claus-ko Jisuni birthday-o re·bae, Jisuni atchiako gisik ra·aniko manderangko bingbrangatgipasa ineba agana. Miksongade bini intentional negativity mo. Indiba uarangde ong·ama ong·jama, ukode an·chingde uija. An·chingnade 25 December, jean Jisuni birthday-sa important mo. Iano Santani gimin angni aganengon na·simangni gisik bingbrangna gita nangjawa. Name chanchiode Santa Claus-ni Christmas-to an·chingming relation ong·aniba namaia. Haita saoba ong·gija dake chanchinggiparang dongode, uko dontongpachina. Ia kan·dikgipa story-ko knatimsoenggipa sakantikon mitela. Aro 2023 Christmas-na sakantinan advance Merry Christmas.